Niam tij muab kuv qau hlob hlob, thiaj muab niam tij ais hnov zoo zoo nyob ces kuv thiaj mus nrog niam tij thiab tij laug nkawd nyob. Ces tij laug mus qhia ntawv nyob rau kev deb ces xyoo ntawd yog xyoo kuv mus kawm xyoo ob lawm na. Ces kuv yeej tsheej ib tug me nyuam tub hluas, thaum no mas yus yeej mus kawm kawm ntawv ces yus tej me nyuam hluas nkauj ces yus yeej cev tes xuas mis. Kuv muaj ib tug me nyuam hluas nkauj, peb mus nrog nais khu ua teb, kuv twb muab aim tom kev ib zaug ces yus yeej aim aim paum. Tab sis yus yog me nyuam tub hluas ces yus tsis tau keej aim heev na, tsuas tab tias lam aim ua dog dig tsuas phev los ces tsum xwb. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm ntuj nag, es rov qab mus pib qhia ntawv ntuj los los nag, yog lub 9 hlis 10 hlis nag zom zom ntawd na. Ces tij laug mus qhia ntawv ces thaum ntawd mas tij laug yuav tau ib lub niag tsheb cav qub qub lawm thiab, tab sis los los nag ces mus yeej nyuaj, los los yeej nyuaj. Ces yog tsis tshua los nag ces tu nag me ntsis ces tij laug mus tij laug kuj los thiab. Ob hmo peb hmo tij laug kuj los ib zaug, ho yog tias ntuj los nag ces tij laug kuj mus txog tsheej thiv, ib thiv ntau ob thiv tej tij laug mam los thiab. Ces tshuav niam tij peb nyob na, ces tij laug txawm hais rau kuv tias koj nyob, koj nrog koj niam tij nyob, koj pab koj niam tij es ywg zaub tu qaib tu os tej, mas xav thiv twb tsis ua dab tsi, ntxhua khaub ncaws ziab nrog koj niam tij nyob. Ces tij laug txawm mus lawm na, ces niam tij thiab peb nyob. Ua cas lub sij hawm ntawd kuv txawm saib saib ntawv, kuv yeej mus tham tham hluas nkauj thiab, thaum ntawd mas yeej tsis tau muaj tej xov tooj no na. Ces kuv mus tham tham hluas nkauj ces yus tej me nyuam hluas nkauj yeej sau sau ntawv rau yus. Yus saib saib ntawv tag ces yus mus tham hluas nkauj, yus mus ib pliag ces yus rov qab los. Tej thaum ces yus twb mus tham hluas nkauj los yus mam li los saib ntawv. Ces niam tij yeej nthe nthe kuv thiab os, niam tij cem cem kuv tias txhob mus tham tham hluas nkauj rau rau siab saib ntawv tsam xeem tsis tau. Es saib ntawv tag mas mus tham hluas nkauj ces ib ntsis los txog tsis laib ntawv lawm. Ho mus tham hluas nkauj los txog mam los saib ntawv ces ib ntsis ces pheej los nyob xav ruj rawv. Yus tus hluas nkauj ces yus tsis tau ntawv lawm thiab. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias koj tij laug peb, se thaum ub tij laug peb kawm ntawv se tij laug yeej tsis tham hluas nkauj li lawm, tij laug rau siab saib ntawv xwb. Ces yus teb ua aws xwb na, yus xav tias mus los lam mus ua si xwb, yus yeej tsis yuav thiab, teb ua aws xwb laj laj nyob. Ces ib tsam tsaus ntuj na, ces hmo ntawd tsaus ntuj ces kuv txawm pw. Kuv pw sab nraum no, niam tij thiab niam tij tus me ab, ob tug me ab lawv pw hauv txaj. Ua li cas kuv pw kuv tsaug zog lawm, ua cas kuv tsim los niam tij txawm muab kuv rau qau hlob hlob. Ua cas tua fais tsev tsaus ntuj tsaus teb nti, ua cas thaum no niam tij txawm muab kuv rau qau hlob hlob tuav rawv kuv rau qau sib zog ntso hlob, ua rau kuv ces qau tawv li tawv lawm xwb lauj. Ces kuv thiaj xav tias ua leej twg, ces kuv txawm qhib kiag pam los saib. Ces thaum no ces niam tij twb muab kuv rau qau hlob ces qau tawv li tawv ho kua si lawm kua plig leg lawm xwb. Ces kuv tsis paub yuav hais lo twg, kuv cia li xav kiag tias ua cas niam tij muab kuv ua li no. Ces niam tij cia li pw nthi ntawm kuv ib sab tiag, niam tij cia li rau kuv tias lam los ua, ces kuv tias niam tij, ces koj ua kuv tsam tij laug cem. Tsis cem, tsis muaj dab tsi, koj tij laug siab loj no rau kuv xwb, tab sis mas xyov tij laug yuav cem thiab yuav tsis cem los tsis paub, ces niam tij txawm muab kuv xuas xuas li ntawd, ua rau kuv qau tawv tawv cuag li na. Ces kuv ua tsis tau ces thaum no kuv thiaj li, niam tij yuav tseev kom ua xwb, ces kuv thiaj cev loo tes xuas niam tij lub paum, niam tij cev tes los xuas kuv. Thaum no mas niam tij cia li pw kiag rau ntawm kuv ib sab, tseev kom kuv ua xwb, ces yus qau tawv tawv thiab kuv thiaj li tuaj loo sab saud ces tshooj kiag niam tij ces ua yus. Thaum no ces yus niag me nyuam tub hluas, yus yeej aim paum los thiab. Niam tij muab kuv ua li ntawd ces kuv cia li tsis them mas li na. Ces thaum no ces ib siab xav muab niam tij ua paum, ib siab ntshai tsam tij laug cem thiab. Ces niam tij yuav tseev kom muab niam tij ua xwb ces kuv ua tsis tau tes. Kuv thiaj li tuaj los rau sab saud, kuv thiaj tuav nkaus kuv rab qau nruab nkaus rau niam tij lub paum, tib lub paum mas plaub mas caws li caws tib lub me plaub ntxhib khuav, cov plaub daj daj li plaub npua teb. Ces thaum no niam tij ces siv zog tiag tiag li, vim rau qhov tias tsis muaj leej twg, tsuas muaj tias thiab niam tij lawv cov neeg nyob rau hauv nroog no ces lub sij hawm ntawd mas tij laug mus qhia ntawv nyob rau kev deb lawm ces ntshe niam tij nco tij laug na yom. Ces niam tij txawm cia li muab kuv tuaj los sab saud, kuv thiaj li nruab nkaus kuv rab qau. Kuv tseem muaj ntsis txaj muag niam tij muab kuv lub ris hle hlo, ces niam tij muab kuv coj kiag los rau tom tsev loj. Thaum ntawd mas kuv nyob kuv rau tom tsev mov, ces niam tij txawm muab kuv coj kiag los rau tom tsev loj. Niam tij txawm hais rau kuv tias ua. Ces kuv tias, Ub, niam tij, kav liam tsis ua. Niam tij tias, Ua ho, tsis ua koj yuav tseg dab tsi na, yeej tsis ua cas li, kav tsij ua. Ces kuv ntshai tsam niam tij cov me nyuam hnov, tsam ib pliag koj cov me nyuam hnov, koj cov me nyuam ho qhia tij laug. Niam tij tias, Tsaug zog lawm tsis qhia. Tus hlob mas yeej hais lus keej keej lawm na, ces niam tij txawm tsis kam qhia kuv ces wb txawm cia li mus teb lawm. Ub, thaum no ces niam tij txawm cia muab paum rau kuv ua ces kuv nce loo rau saud ces ntuj, niam tij paum muaj kua tsis muaj kua mas nplua npleev xwb na, nplua npleev dhuv rau hauv xwb ces kua ces nrov txij txij txej txej ho nplhiv nplhiv nplhuv nplhuv xwb ces ho yog thaum no mas zoo nyob tsis zoo nyob mas ua rau yus me nyuam yaus ces yus mloog yus ib ce kub lug, ib ce kub lug ho plaub hau xob tag, tsis paub hais li los ib ce kub lug. Ho ua tag ces nplua, kua ces nrov txij txij txej txej ua rau yus noob qes mas thaum ntawd mas yus noob qes tseem nruj nreem su nphoob xwb, ho yus qau ces tawv li tawv xwb ces, ub, niam tij paum muaj kua thiab kub kub ces yus muab niam tij qoj tsuag tsuag ob peb lawg xwb ces ua nws phev txuas ntso ces phev los kiag tag ces yus mloog ces ua yus zog ntaug nphaws na. Yog nkaus li uas yus yeej tsis tau ua rau ib zaug paum li ces ub, niam tij muab rau kuv ua ces mloog ces ib ce kub lug ho qoj yug ntshiab ces ntws si xwb ces ua yus kuv tsis paub yuav ua cas kiag ces kuv thiaj muab niam tij ua. Muab niam tij ua tag ces kuv txawm hais niam tij tias, Niam tij os, koj tsis ceeb faib niam tij laug los. Tsam ib zaug twg tij laug los tij laug pom wb, tij laug phoom wb, tij laug muab wb tua pov tseg. Ces niam tij txawm hais no rau kuv no, Nyias nyob nyias ua teb txij nyias ciam xwb. Yog hais tias tij laug xub los tij laug tuaj, es tij laug tseem tuaj pom wb, tij laug tseem tuaj ntaus wb thiab ces wb muab tij laug tua kiag pov tseg xwb. Yog hais tias tij laug tsis tua wb ces wb kuj tseg nws ua neeg thiab. Thaum no ces ntuj, yus cia li ntshai niam tij na. Kuv ntshai ntshai ces thaum no ces yus ib siab los kawm ntawv ib siab ntshai. Ces tsaus ntuj ces niam tij niaj hmo niaj hmo muab paum rau yus ua thiab os. Tsaus ntuj ces niam tij niaj hmo niaj hmo niaj hmo los xuas yus. Hmo twg yog yus pw tom yus cov kwv phooj ywg los yus cov muj lawm ces niam tij hais rau kuv tias ib hmo niam tij sawv los xyuas txaj ob peb lwm, niam tij sawv los xauj ob peb lwm. Ces thaum sawv ntxov mas niam tij kuj ua zoo rau yus thiab. Tab sis ob lub sij hawm no ces niam tij wb txawm cia li sib aim ua ntu zuj zus na. Ces thaum xub ces niam tij nyuam qhuav muab kuv aim ces kuv tsis tau txawj aim paum, kuv tsis tau keej heev. Ces niam tij qhia kuv tias, koj tuaj sab saud mas koj ua li no, ua li no. Ho ua ib ntsis ces niam tij tsa ceg rau kuv, ua ib ntsis ces niam tij txawj nrhab ceg rau kuv. Ces ua thiab ua, ces ua ua ces ua yus, niam tij twb muab kuv aim ces muab paum rau kuv aim ces twb muab kuv ua ces ua twb muaj yees thiab. Thaum ntawd muaj yees ua paum ces xav ua paum txhua hmo li na. Ces thaum no tij laug tsis tau los, ces niam tij txawm hais rau kuv tias tij laug los txhob qhia na, tij laug los nyias nyob nyias, nyias ua nyias hauj lwm no, tij laug hais los twg teb los ntawd xwb, ho wb txhob sib hais lus, wb txhob sib hais lus, kuv txib koj ua qhov twg ces koj ua qhov ntawd xwb, ho kuv yuav muab me nyuam koj zov los kuv cia li muab xwb, wb nyob twj ywm cia seb yuav ua cas. Ces thaum no kuv yeej tsis thab niam tij li thiab, nyob nyob tij laug los ces kuv yeej nyob twj ywm. Niam tij ua tau zaub tau mov niam tij tias noj mov ces yus los noj mov xwb. Ho tej thaum yus mus ub mus no los niam tij thiab tij laug nkawd noog los tsis nyob lawm, mus hauj lwm lawm no xwb. Lub sij hawm ntawd mas kiag kuv kawm mos peb rau mos plaub ces kuv mloog kuv qau tawv tawv cuag li ces, ua yog cas thev tsis taus li lawm. Ces thaum no kuv thiaj rov qab looj los txog rau ntawm niam tij ces kuv thiaj niam tij, niam tij, ntshe kuv yuav mus tsev vim rau qhov tias kuv twb tuaj tau ntev lawm. Ces niam tij hais rau kuv tias ua cas koj yuav mus tsev? Thaum no mas kuv twb ntshai tsuj tsawv tsam tij laug los tij laug cem kuv. Kuv thiaj hais rau niam tij tias tsam ib ntsis wb ua li ntawd tij laug los tij laug cem kuv, kuv yuav mus tsev. Ces niam tij hais no ces tsis tau, lwm hnub yog tias nws tsis paub los kav liam, yog nws paub nws tseem cem koj kuv mam hais. Nws haj yam tham hluas nkauj no rau kuv na. Ces kuv tias kav liam, tham tsis tham los yog koj tus txiv, yog koj lub neej, ces tej zaum ntshe kuv tsis nrog koj nyob, kuv yuav mus tsev. Niam tij tsis kam na, tij ntiav me nyuam yaus nrog niam tij wb khawb qhov dej, ob lub qhov dej loj loj puv. Ces yog tias lub sij hawm ntawd na, peb mus da dej mas peb da nyob ze tsawm tsawv rau ntawm niam tij lawm. Ces niam tij wb mus da ua ke ces niam tij luag luag rau kuv, ho yog hais tias niam tij tsis da ces cia tij laug da ua ntej. Tej sij hawm tij laug los cia tij laug da ua ntej, kuv da lawv qab na. Vim rau qhov tias peb lub teb chaws no mas nqus dej thiab da dej, tej qhov dej ntawd ces yuav tsum khawb rau qab vaj tsib taug xwb. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias kom kuv mus ntxhua khaub ncaws. Ces ua yog kuv mus ntxhua khaub ncaws mas niam tij wb cov khaub ncaws ces sim no puas tag ntsws tag. Ces kuv thiaj hais rau lawv tias, o, thaum no Ces thaum no niam tij txawm hais rau kuv tias kom kuv txhob qhia tij laug, ces kuv tias kuv tsis qhia. Kuv qhia tij laug ces kuv khaus tawv qhov twg kuv khawb qhov ntawd xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces niam tij wb nyob tsev ces o, kuv mus kawm ntawv los txog kuv tej khaub ncaws los niam tij yeej ua tus ntxhua, niam tij cia li luag ntxhi ntxhi rau kuv lawm ntag. No niam tij coj kuv nrog niam tij mus ua tej zaub tom tej teb los niam tij wb ces ua ke nraim li tej niam txiv. Niam tij wb ces ua ke nraim li tej niam txiv mus qhov twg los niam tij ntim mov rau hauv kawm rau kuv ev, niam tij ev me nyuam. Ho los txog tsev los niam tij muab me nyuam pov rheev rau kuv. Niam tij ua tus ua zaub ua mov rau peb noj. Ces noj hmo tag ces yus tseem saib saib ntawv. Tej thaum mus teb sab sab ces los txog ces yus saib kiag me ntawv xwb ces yus pw. Ces ib ntsis ces tau yus hnov niam tij yeej los pw ntawm yus ib sab. Ho tej thaum ces niam tij yeej hais kiag tias los wb pw hauv txaj. Tab sis yus muaj me nyuam hluas nkauj lawm ces yus pheej mus xauj me nyuam hluas nkauj los txog ces khib niam tij, niam tij cem cem na. Khib niam tij ces niam tij cem cem ces niam tij hais tias no kom txhob tham hluas nkauj tsam tsis tau ntawv ces yus ua twj ywm los pw xwb. Ua twj ywm los pw rau hauv txaj. Tej thaum ces niam tij muab me nyuam xwm pw tsaug zog ces niam tij los pw kiag ntawm yus ib sab. Tus niam tij ntawm no mas nws yog ib tug neeg uas ob lub mis loj cuag li na, yog hom niag dub taws txig tsw tsw tsog ho ob lub mis loj loj. Niam tij muab me nyuam pw me nyuam tsaug zog lawm ces niam tij los muab kuv qau hlob, muab yus qau hlob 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 yus qau tawv tawv ces yus muab niam tij aim. Mas niam tij yeej qhia kuv tias ua li no li no thiaj zoo nyob, aim li no li no thiaj zoo nyob. Ob, thaum no niam tij muab kuv qhia qhia aim paum ces kuv txawm cia li xav xav aim paum lawm na, kuv cia li keej keej aim paum. Ces yus nrog niam tij nyob, muab niam tij aim ces ntuj, niam tij wb ces sib aim ua ntoo zuj zus, sib aim ua ntoo zuj zus, ua mas zoo nyob tsis zoo nyob. Ces ua yus thaum ntawd ces muab niam tij aim ces yus qau tawv tawv ces yus niag me nyuam tub hluas xov ceev ceev, ces aim ib hmo ntawd aim txog peb plaub zaug. Ces niam tij tab tom zoo siab muaj ib zaug niam tij tus me nyuam tseem quaj quaj yuav noj mis. Niam tij tus me nyuam tseem quaj quaj yuav noj mis ces niam tij wb tseem tab tom sib aim na, niam tij tus me nyuam sawv quaj quaj yuav noj mis. Ua cas tos pom xwb, tus me nyuam twb sawv nkag los zaum tib pob rau ntawm ib sab. Niam tij wb tsis tawm fais hauv txaj, wb tseem tab tom sib aim tseem tab tom sib qoj, ho ua nws txaj ces ua zog koog ho. Nim no txog siav qhi ua cas tos pom xwb tus me ab tseem sim nkag los zaum rau ntawd quaj quaj ces niam tij nthos nkaus tus me nyuam puag kiag tig loo rau sab tod tig kiag pob tw rau kuv. Thwm kiag mis rau niag me nyuam noj ces tig loo pob tw rau kuv ces kuv thiaj li tuaj loo sab tom no ces tom niam tij pob tw tom no ces ntuj, kuv thiaj li siv zog ntso ua nws nrov txij txij txej txej, nplij nplij nploj nploj, muab ua zoo nyob tag ces niam tij txawm cia li hais rau kuv tias, Koj mas ua tau zoo mloog tiag tiag. Niam tij cia hais ntawd rau kuv na. Ces niam tij hais rau kuv tias, Koj ua es puas zoo nyob, ua es puas zoo mloog, koj mloog zoo li cas xwb? Ces kuv hais rau niam tij tias, Zoo mas, vim koj yog niam tij koj twb qhia kuv ua zoo kawg. Ces niam tij hais rau kuv tias, No, kav tsij ua, koj mloog kuv hais, kuv qhia koj ua li cas koj ua li ntawd, es koj thiaj txawj ua paum. Ces yus zoo siab na. Niam tij kom sib zog ces yus sib sib zog, niam tij kom maj mam ces yus maj mam. Ces ntuj, ua ua ces xyoo ntawd niam tij muaj ib plab me nyuam na, mas kuv tsis paub tias niam tij plab me nyuam ntawd yog tij laug nkawd tus los yog niam tij wb tus, yus ces yeej tsis paub rau siab ntso tas mas. Tej lub sij hawm niam tij coj khaub ncaws mas niam tij kom yus nrog niam tij pw mas ua rau yus noob qes qau los ntshav tag. Ces thaum no niam tij los yug tus me nyuam ntawd, tij muaj ib plab me nyuam mas niam tij mas lub paum mas loj li loj o w, ho lub paum mas muaj kua li muaj kua xwb tiam sis niam tij tsw tsw tsog na. Ces niam tij txawm los yug tus me nyuam ntawd ces tij laug los tu niam tij, ces tij laug los tu niam tij muaj rau hnub xya hnub ces tij laug txawm mus teb. Tij laug pheej yos hav zoov thiab na. Tij laug pheej yos hav zoov ces tij laug cia kuv nyob. Kuv twb nyob kuv twb kawm ntawv ces kom tij laug ua zaub mov cia niam tij noj. Ces tij laug mas nws nyiam nyiam yos hav zoov na. Ces nws mus yos hav zoov lawm ces niam tij wb nyob, niam tij muaj yim hnub kiag xwb ces niam tij twb cev tes xuas kuv qau na, niam tij sawv los zaum ntawm ntug cub, muab tus me nyuam ab coj los ntxuav ntxuav, coj los da dej, coj los txhiab txhiab hluav taws ces niam tij txawm hais rau kuv tias, Koj los tsev no kuv txib koj. Ces kuv los ces niam tij txawm kom kuv mus nqa khaub ncaws, mus nqa pob tawb khaub ncaws los rau niam tij, muab niam tij tus me nyuam hnav ris hnav tsho tag ces niam tij muab ua tsaug zog ces niam tij muab nqa mus pw ces ua thaum ntawd kuv mus kawm ntawv los txog kuv los noj su tas ces niam tij ob tug me nyuam txawm mus ua si rau nraum zoov lawm. Ces kuv saib saib ntawd rau ntawm txaj qhua, kuv twb tsis nco qab pom niam tij. Niam tij txawm khiav khuav rov qab los txog ntua rau ntawm kuv. Xav tias niam tij ua dab tsi, niam tij khiav ceev luag, niam tij los txog ntua rau ntawm kuv. Ces niam tij txawm los cev loo tes xuas zog kuv noob qes qau. Xuas zog kuv noob qes qau ces kuv qau tawv tawv cuag ces kuv hais rau niam tij tias, Tij, Koj muab kuv ua li ntawd kuv qau tawv tawv, kuv tsis tau paum aim. Ces nws tias rau kuv tias aim ces aim xwb. Tuaj nyuam qhuav yug ib tug me nyuam es niam tij kom kuv mus muab niam tij aim hauv txaj. Kuv mus rau niam tij pw hauv txaj es tsw pos ntxiag xwb, tsw nyoos ntxiag tsw pos ntxiag ho yuav muab niam tij aim mas hnov lub nyuag qhov mas xoob li xoob ho tib co niag kua ntsha kua fab sim nplaum ntxias xwb. Ces kuv txawm hais rau niam tij tias niam tij ntshe tsis zoo ua pob. Tij tias zoo kawg, maj mam ua tsis ua cas, kuv ob tug me nyuam hlob tij laug twb ua ua. Ces kuv tias los. Ua thaum no mas tuaj niam tij ces nco kuv tiag tiag, niam tij ces tsheej hnaj ho hlo li hlo xwb. Kuv hais rau niam tij tias es cas kuv niam lawv es yug me nyuam tag cas lawv tsis zoo li koj. Ces nws hais rau kuv tias es koj niam zoo cas? Kuv tias lawv kuj tsis zoo cas thiab tiam sis lawv mas lawv cov laus no mas lawv nyob twj ywm xwb, zoo li lawv tsis zoo li kuv thiab koj wb. Ces niam tij hais rau kuv tias cov niag laus thaum ces tseem ruam ruam tseem npab npab no. Tuaj niam tij kom kuv muab niam tij ua mas lo ntshav nplaum ntxias rau kuv tej noob qes qau, tsw nyoos tab sis niam tij khaus khaus, niam tij xav kom kuv sib sib zog xwb. Ces ib tsam tsaus ntuj tij laug los los ua zaub mov niam tij noj tas niam tij tij laug nkawd pw, kuv tsis paub tias nkawd pw niam tij puas muab pauv tij laug ua. Tab sis nruab hnub ces tij laug pais hauj lwm lawm ces niam tij yeej hu rau kuv, kuv mus hauv txaj ces hu tias los no hais koj. Ho tej thaum ces niam tij txib kiag yuav tias kav tsij ua zaub ua mov rau kuv noj, es ua zaub mov rau kuv noj es kuv yuav ua hauj lwm. Yus tsis paub yus xav tias hauj lwm dab tsi. Tej thaum ces niam tij qau tawm dhau, niam tij paum tawm dhau lawm yus qau tsis tawv niam tij xav ua dhau lawm. Ces niam tij txawm cia li tuaj muab yus tej, niam tij cia txib kom yus muab yus tej taws tej ub tej no teeb ib daim zuj zus. Ntuj, thaum no kuv niam xav zoj tias ua cas niam tij yuav mus khau tag npaum li ntawd. Ces niam tij twb tos tsis tau puv hli ces ua yog niam tij wb nyob hauv tsev ces wb ces sib ua ua ntu zuj zus xwb na, sib aim ua ntu zuj zus xwb ces kuv txawm nrog niam tij thiab tij laug nkawd nyob tau plaub xyoo nkaus na, ces kuv kawm ntawv tag ces thaum no kuv mam li rov qab los, kuv los tsev ces kuv mam los mus tham kuv tus poj niam, kuv mam li los mus yuav poj niam na, kuv mam los tham kuv tus poj niam ces thaum no ces yus los yuav poj niam ces yus yeej keej keej ua paum na, yus yeej keej keej ua paum, yus yeej txawj txawj ua paum. Vim tias niam tij muab yus txwv txwv ces yus yeej keej keej ua paum, yus yeej txawj txawj ua paum ces los tham hluas nkauj ces ntuj, tsis tas leej twg qhia yus, yus yeej txawj txawj ua yus. Lub sij hawm yus tseem kawm ntawv ntawd mas yus nrog hluas nkauj mus ua nais khu teb los yus ua hluas nkauj zij kiag rau tom tej ntug kev xwb, yus yeej muab hluas nkauj ua tau paum. Ho hmo ntuj teb nti yus mus tham hluas nkauj es yog hluas nkauj tsis nyiam yus xwb, hluas nkauj nyiam yus ces yus yeej muab hluas nkauj ua tau paum li na. Ces yus keej ua paum ces niam tij mas niam tij tswv yim ntau ntau thiab niam tij khaus khaus niam tij xav xav ces niam tij yeej qhia rawv yus na, niam tij yeej qhia yus tias ua li no thiaj zoo nyob, ua no thiaj zoo nyob. Ntuj, niam tij qhia yus ua txhua thaj. Thaum niam tij muaj ib plab me nyuam niam tij yuav yug ces niam tij muab kuv ev, niam tij tsa ceg rau kuv saum qab txaj kuv ua ces niam tij lub niag plab tib lub niag plab loj loj, yus ib nyuag tsuam ces tus me nyuam hauv nti nti ces niam tij tsis kam tsuam, sab sab yus tuag ces niam tij tsis kam tsuam. Ces niam tij muab yus sawv hauv qab txaj ces tsa ceg rau yus, khuam ob sab ceg tej thaum ces khuam ntawm yus xub pwg. Ces yus sawv hauv qab txaj sim zoo ntsoov muab niam tij ua. Ua zoo nyob tiag tiag. Ua cas sim neej no es tej tug niam tij no yus mus keej aim paum tag mus ntawd. Tij muab yus qhia tsa ceg mas ntuj tej lub paum mas loj li loj, paum los kua li los kua. Paum ces tuaj plaub dub nciab xwb ho poj li ces ntxeev lees ho. Yus muab xoom xoom ib pliag mas yus tseem hnov tus me nyuam nti nti hauv plab tuaj, tseem pom tus me nyuam tuam tuam tes tuam taw zoo nkaus li pom lub me nyuam pob hauv caug ces khiav yees hauv niam tij plab zoo nkaus li ua nim no yus ntes ntses es yus pom ntses yoj hauv yus tej ris tej tsho tuaj thiab tej thaum es yus muab ntses tso rau hauv tej hnab yas na es yus pom nti txoom zom zog rau ub rau no ces kuv tsis paub, kuv thiaj nug tij tias tij cas ho zoo ntawd. Tij tias me nyuam nti hauv plab tuaj no rau kuv. Ob, thaum no ces ntuj, kuv los yuav kuv poj niam ces yeej paub paub sib aim paub paub sib ua keej keej lawm ces yeej tsis tos leej twg qhia. Ntuj, yuav muab poj niam ua ces poj niam yeej tsis khiav nkauj fa na. Tus niam tij ntawm no nws yeej tias nws yeej khaum khaum, nws yeej xav xav nws yeej ho poj niam ua ces noo noo ces muaj dej nyiam txiv neej. Ces kuv mam li coj tsheb loj mus yos ua si na, mus yos ua si. Ces thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej yuav tau lub tsheb loj rau peb os, ces tsheb Hyundai tas koom. Ces yus coj tej tsheb ntawd mus ces hluas nkauj nyiam nyiam yus ces khib niam tij na, ces kuv mam los ua ua hluas nraug kawm ntawv tag mus tham tus los tsis nyiam, tham tus los tsis nyiam. Twb hnub nyoog 20 tawm xyoo lawm ces kuv mam li mus pom kuv poj niam ces kuv thiaj xav tias ub cas tej tug poj niam no ntxim hlub luaj, twb ua cas txog thaum kawg na tseem yog yus cov niag xwb. Ces ntuj, niam tij thiaj li muab kuv ua tsuag tsuag tag ces niam tij hais rau, niam tij cia li hais tias kom wb txhob sib tham lawm, tsam ib ntsis dhau qhov no tij laug paub. Ces kuv tias tsis tham los tau, ces kuv los tsev ces kuv cia li los mus tham kuv poj niam, kuv thiaj los yuav kuv poj niam na, kuv thiaj yuav kuv poj niam. Niam tij tseem nco nco kuv, nyob nyob kuv coj kuv poj niam wb mus txog rau tim kev tsheb. Kuv los yuav kuv poj niam tag es kuv coj kuv poj niam wb mus txog rau tim kev tsheb mus yuav roj yuav ntses mus yuav khoom ub khoom no. Mas niam tij mas ntsia kuv nruj tsis nruj, saib kuv tseeb tsis tseeb, tej thaum niam tij thiab tij laug nkawd los tsev, nkawd los txog mas niam tij ua txuj nqa ob pob niag qhob noom coj los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv, tab sis twb niam tij txhob txwm nrog kuv tham lus kom pom kuv xwb. Niam tij yeej hais rau kuv tias niam tij mas nco kuv tiag tiag. Niam tij nco kuv los niam tij tsis paub ua cas, thiab thaum ntawd mas tsis muaj tej npawb no ces tham xov tooj los xij, ces lam tham ua si xwb ces niam tij khib niam tij cem kom tsis txhob tham tham xov tooj rau siab ua lub neej. Ces kuv thiaj los yuav kuv poj niam, kuv thiaj rau siab ntso los ua kuv lub neej, kuv thiaj tsis qhia leej twg li no txog rau niaj hnub niam no. Kuv poj niam los kuv yeej tsis tau qhia tias niam tij twb muab paum rau kuv ua ua ntej, vim niam tij muab kuv qau hlob hlob kuv thiaj muab niam tij aim. Hnov zoo zoo nyob thaum ntawd mas ntuj lub sij hawm ntawd mas niam tij nyuam qhuav muab paum rau yus ua, yus tej roj tej ntshav tseem mos mos mas ua mas hnov zoo nyob tob tiag tiag, zoo nyob rhiab rhiab ho. Tuaj thaum no ces kuv yeej xav tias kav liam txhob hais txhob qhia, tab sis mas zoo nkaus niam tij chim thiab na, thiab yus txhob qhia yus poj niam tej teeb meem no. Yus qhia poj niam ces poj niam khiav rau tom neej tsa ces poj niam tsis yuav yus ntag ho. Ces txawm ua li cas los kuv yeej tsis qhia niam tij, kuv yeej tias hauv zos no cov lawv rhais rhais ntaub no ces lawv yeej yuav av hauv peb zos no tag lawm, neb tsis tas rov qab los li. Tseem muaj qhov peb yuav khiav nrog neb mus zuj zus lawm nram nroog, neb tseem khiav nrog peb rov qab lawm teb chaws toj siab teb chaws Vaj Noj thiab ces ntuj niam tij, neb ces tsis tas khwv noj khwv haus li lawm. Ces kuv thiaj li los yuav kuv poj niam, kuv thiaj los ua ib lub neej los txog rau niaj hnub niam no. Tij laug los kuv yeej tsis qhia, poj niam los yeej tsis qhia, tab sis tij laug yeej tsis paub tias kuv muab tij laug poj niam aim. Es xyov yog tus me nyuam ntawd yog tij laug tus los yog kuv tus kuv yeej tsis paub.